ngo mana y'abasogokuruza wibuke yuko wari waradusezeranyije kera ngo iki gihe nikigera tuzataha. Amen. Tuzatabagwa dusubira iwacu muri Yerusalemu. Arangije aravuga ngo utubabarire, twakoze ibyaha n'abasogokuruza bacu barabikoze, ariko tubabarire. Haleluya! Imbaraga zo gusenga no gutsinda no kunesha nukubanza ukibuka ugasaba imbabazi, ugasabira n'abasogokuruza, ukabanza ukamaramwe kuzoza gufata intwaro ukundi kubaka, ariko ntiducitse intege. Mureke tureke gucika intege, duhagarare ku isezerano. Twibuke Imana yacu, Imana yo muri Isirayeli, twibuke Imana y'Imurenge, twibuke Imana yacu, Imana yatugiriye neza, wibuke Imana yo mu wawe. Barasefera. Ujya wibuka wongera ugaruka imbere y'Imana, wongera usefera. Haleluya! Haleluya! Ijambo ry'Imana riza ritubwira ngo Moridekayi yakomeje kubwira Esteri cyane. Esteri ntabwo yazabyumva cyane kubera yuko ntabwo cyari igihe cyo kumurikwa kuja imbere y'ubwami. Ariko ijambo ry'Imana Esteri ngo amaze gutekereza yibutse Imana ya Isirayeli, aravuga ngo Moridekayi ugende ubwire abayuda bose ubabwire yuko ngo bagende biyirize gatatu basenga Imana. Unanje n'abagaragu baje turabigeza gutyo n'indangiza ashibwami. Barasefera. Ndakwingize Uwiteka Mana nyir'ijuru, Mana nkuru itera ubwoba, ikomereza isezerano n'imbabazi abayikunda bakitondera amategeko yayo. Amen. Iri sengesho rya Nehemiya ni rirerire cyane, ariko reka tugarukira ahangaha. Amen. Nakuyemo amagambo nk'atatu za kuvuga umwanya mutoya. Ikintu cya mbere gifasha umuntu kugira imbaraga cyangwa se gituma isengesho rihinduka no kubanza ukibuka. Amen. Kubanza ugisubira inyuma ugatekereza, ukibuka neza, ukibuka amakuru yose, ukibuka aho watariye na kare iryo jambo banza barikozeho, ariko nakuyemo kubanza kwibuka. Amen. Bibiliya izitubwira ngo Nehemiya ngo yari Ishushani, yari ibwami, yakoreraga ibwami, yari ameze neza, nta kibazo yari afite. Umuntu wakoreraga ibwami yari ameze neza, ariko ngo umunsi umwe ahura nabi wabi Buyuda ngo bamubwira amakuru i Yerusalemu, bamubwira yuko abataranyazwe basigaye baratotejwe, babayeho nabi. Amen. Baratotejwe ngo ndetse n'inkike zaho zarasenyutse zose n'amarembo yaho yose. Amen. Amaze kubyumva niho twasomye rino jambo rigufi twasomye, Nehemiya ngo arasenga. Amen. Mbere y'ibindi byose byo kuvuga amakuru n'ibindi, Nehemiya ngo aje imbere y'Imana, aricara ararira, arasenga, yiyiriza ubusa. Imana ishimwe. Yasenze isengesho, niryo nashatse gutindaho gatoya. Yasenze isengesho rikomeye, byantangaje kandi rintera ubwoba. Nehemiya yarasenze asengera ubwoko bwabo, arangije ahantu nzampagarara akantangaza kandi isengesho tudakunda gusenga. Arasenga aravuga ngo Mana y'abasogokuruza wibuke yuko wari waradusezeranyije kera ngo iki gihe nikigera tuzataha. Amen. Tuzatabagwa dusubira iwacu muri Yerusalemu.
arangije aravuga ngo utubabarire, twakoze ibyaha n'abasogokuruza bacu barabikoze, ariko utubabarire. Haleluya! Imbaraga zo gusenga no gutsinda no kunesha nukubanza ukibuka ugasaba imbabazi, ugasabira n'abasogokuruza, ukabanza ukamaraho za karande zose zo mu miryango, guhera iriya kuri basogokuruza ukamanuka ukazugera kuri baso, ukamanuka ukagera kuri wewe naba ukovuga ati kuraho za karande za ba data na ba mama na ba muyomba na basogokuru na basogokuruza. Amen. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Nehemiya yaricaye ararira arasenga yenginga Imana ya Isiraheli. Amen. Murimvya yaravuze ngo baje imbere y'Imana basenga n'umubabaro bihiriza ubusa, Imana ya Isiraheli yibuka isezerano. Amen. Imbaraga zo kunesha cyangwa se zatuma ukomeza gusenga ukagira imbaraga nukubanza ukazusaba Imana imbabazi, ukiyiriza ubusa ugasenga. Isengesho ryo kwiyiriza rigira imbaraga nyinshi, kandi isengesho ni ryiza. Mureke dukunde gusenga. Amen. Iyo nibutse muri Bibiliya bazatubwira amagambo ya Esteri na Moridekayi, uburyo bari batotejwe, bari benda gupfa, bamaze gusinyirwa kuko bagiye gupfa. Moridekayi ngo tuma kuri Esteri amakuru, aramubwira ngo amenye yuko ubwoko bwacu bugiye kurimbuka, ni wowe urimo ubutabazi, ni wowe woturamira. Ariko kubera kuko igihe cyari kigeze, igihe cyari gihari, ntago cyari igihe cyo kuja ibwami, ariko kubera isengesho barasifiwe. Haleluya! Haleluya! Ijambo ry'Imana rizatubwira ngo Moridekayi yakomeje kubwira Esteri cyane. Esteri ntago yaza byumva cyane kubera yuko ntabwo cyari igihe cyo kumurikwa kuja imbere y'ubwami. Ariko ijambo ry'Imana Esteri ngo amaze gutekereza yibutse Imana ya Isiraheli, aravuga ngo Moridekayi ugende ubwira abayuda bose ubabwire ngo bagende biyirize gatatu basenga Imana. Unanje n'abagaragu baje turabigeza gutyo n'indangiza shibwami. Barasifiwe. Amaherezo yabyo baratsinze, ntabwo babaye bagipfa, ahubwo umwanzi Hamani niwe warimbutse. Amen. Ijambo rya Nehemiya naryo rizaritubwira ngo kubw'isengesho rya Nehemiya ngo yaserutse imbere y'umwami, ngo aboneka mu maso ngo hahonze, ngo afite agahinda kenshi. Umwami aramubwira ati se Nehemiya we, kuki none ufite agahinda? Habaye iki? Byagenze gute kutahora gungaragariza Yesu? Hari igihe kigomba kugera mu maso hacu hagahonga. Mugihe ufite ikibazo utarahonga mu maso, uje imbere y'Imana winginga Imana, ntabwo uragiye uburemere. Amen. Nehemiya mubwira amakuru, ariko mbere yo kubwira umwami amakuru nuko yari yabanje gusenga. Aramubwira ngo namenye ni uko ubwoko bwacu bwasigaye muri Isiraheli bwaratotejwe, inkike zaho zararidutse n'amarembo yaho yarasenyutse, none ndashaka kuja kubaka iwacu. Amen. Bene ndati cyo nababwira, duhagarare mu gusenga, dukomere. Niba isengesho rya Nehemiya ryarahinduye ubwoko, rigahindura Isiraheli, ikongera ikaba amashimwe. Nehemiya yagiye kubaka hakiri intambara nyinshi, hakirimo ibibazo byinshi. Twebwe ubunyene tutovuga ngo dufite utubazo nk'utu two kugwara kugira gute. Basene barati babagaza baza bakaza kumanywa bigaragara, bakaza hagaragara. Byageze ku rwego Nehemiya ngo yafashe inkota, aravuga ngo kubako kumwe kuzoza gufata intwaro ukundi kubaka, ariko ntiducitse intege. Mureke tureke gucika intege, duhagarare ku isezerano. Twibuke Imana yacu, Imana yo muri Isiraheli. Twibuke Imana y'Imurenge, twibuke Imana yacu, Imana yatugiriye neza. Wibuke Imana yo mu wawe. Barasifiwe. Ujya wibuka, wongera ugaruka imbere y'Imana, wongera usenge, wongera winginga Imana usenge. Barasifiwe. Isengesho ni ryiza, riza rihindura, niryo riza rimenagura ibitare, niryo riza rimenagura hahandi uvuga ngo ntabwo bigishobotse, ntabwo bigikunze. Ariko isengesho riza rigenda rikagera iriya twebwe abana abantu tutaza tubona. Mureke dukunde gusenga. Amen.